ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Tou grander, tou eloz apartenir a selwi ki finn donn nou enn gid, afin ki nou viv dapre sa bann gidans ki koni sou le nom de Koran. Pou enn ki intelizan, li kone ki tou sa bann konsey, tou sa bann lord, tou sa bann nouvel ki ena dan sa liv ki apel Koran la, li ena dibien pou nou e pena okenn foste, li inik. Pena okenn, ki li swa dimoun oubien djinn ki zwenn pou resi fer enn parey kouma Koran, zot pa pou resi zame. Nou temwagne ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, dernie mesaze, esklav Allah subhanahu wa ta'ala, li ki finn konpran Koran, li finn montre so bann sahaba, e bann sahaba meyer parmi bann ki finn met an pratik lord Lislam, seki ena dan Koran, explikasion ki Leprofet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, inn donn zot. De ce fait, li malere, ser frer e ser, ki enn verite Allah Ta'ala fer kone dan Soura Furqan, aya 30: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال الرسول, e mesaze dir, إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ya Rab, o Allah, sertennman mo qawm, savedir Quraysh, e sa aplik parey de nos jours. Nou, ummat Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, اتخذوا هذا القرآن, zot finn pran sa Koran la, مهجورا. Enn mo ki ou kapav pli konpran, vedir linn deles Koran. Realite li devan nou, ser frer e ser, pa ankor gagn enn mwa depi lemwa Ramadan, kot nou tou ti pe prese, presipite, anvi fer enn khatam Quran. Me lemwa Shawwal pa ankor termine, kot nou ete dan Quran? Verite ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kone, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki so qawm inn pran sa Quran la, inn deles li. Sak individi, li pran sa dan so lavi. Ki relasion mo ena vizavi sa Quran la? Pou ou konpran tre bien se kwa Quran la, se fodre ki ou konpran ki ena ladan. Ki Allah subhanahu wa ta'ala inn kalifie sa Quran la. Li ase lozik pou ou konpran de nos jours avek bann ti bout papie ki ekrir ou non inn sertifie, ou'nn pas lexame, pou ki ou gagn travay, ou konn valer sa sertifika Form 5 oubien HSC. Pou gagn sa sertifika Form 5 HSC la, ou bizin fer sink size oubien set size. Ladan, dan bann size la, ena bann liv, tab de matier. Si ou pa swiv sa syllabus la, sa liv la, ou pa pou resi pase dan size la. Li ase konpreansib. Ki li swa o nivo enn zenes, ki li swa enn gran dimoun. Si pa swiv sa syllabus la, ou fail. Parey, si ou pa swiv kod de la rout, non sinpleman ou pou mor, me ou pou fer lezot dimoun osi mor lor larout. Li ase konpreansib. Pou insan viv korekteman lor dounia, kot li pou gagn plis dan axirat, li bizin swiv enn liv ki koni kom Quran. Se sa so gidans. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura Zukhruf, ayat 52, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. Signifikasion sa ayat la, nou pran zis le mo rouh. الروح ما تحصل به الحياة. Kone ki apel rouh? Si sakenn parmi nou la, Allah inn tir rouh la. Sa lekor ki miskle la, sa bote ki inn pintire avek tou sort kalite makiyaz la, tre ki ou ena, ki li swa nene, pwint oubien kouler blan, li enn vorien lekor la. Kifer? Parski pena rouh. Konpran sa tre bien, ser frer, ser. Mo lekor, li pena valer dimoman ki rouh la sorti, dimoman ki nou pena rouh ladan. Parey, ou ena enn zoli aircon lakaz, ou remote la pena pil ladan, batri la, samem ki pou alim li la. Ou kapav alim li, zero. Sa Quran la, li kouma enn rouh pou nou. Vedir nou leker, nou viv avek sa. Si nou pa viv dapre sa Quran la, nou enn vorien. Si nou pena lektir Quran, si nou pena informasion dan Quran, nou inplimant li dan nou lavi, nou enn vorien. Li pa ase konpreansib pou konpran a ki nivo sa Quran la, li inportan pou montre ki Allah Taala kalifie li kom rouh. Ki mo relasion vizavi sa Quran la? Konbien fwa mo lir li? Konbien fwa mo interese pou aprann konsernan Quran la? Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Maida, ayat 15, قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Allah Taala dir, finn vinn a zot depi Allah subhanahu wa ta'ala. Pa depi dokter oubien depi premie minis, non. Depi selwi ki finn kre nou. Li kone ki nou bizin pou nou viv, kouma nou pou viv lor dunia la, bizin enn gidans. E li kalifie sa Quran la kom nour. Se kwa nour? ما يحصل به الإبصار. Si ou ferm ou lizie, nou servi lozik ankor pou konpran realite Koran, kouma li inportan dan nou lavi, ser frer e ser. Ki sa mem Koran, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir 1446 bann ane de sela, mo pep, mo qawm, inn deles Koran la. Eski nou santi nou inpe dan sa kategori la oubien non? Ki kantite nou atase ar Koran la? Kan nou get zordi zour, dimoun so leker kouma atase ar koze dimoun. Extraordiner. E li pa bliye, hein? E li trouv pretex pou dir, "Bay, mo pa pe kapav kapte Koran la, mo vie." Ah bon, to vie pou kapte parol Allah, me to pa vie pou kapte parol demon oubien ribat dimoun? Soyez honnêtes, chers frères et sœurs. E Koran li si fasil. "ولقد يسرنا القرآن للذكر." Ou vinn dir ki li difisil, ou pe kontredir parol Allah. Enn verite ki Koran li fasil, non sinpleman pou lir, me osi pou met an pratik dan nou lavi. Allah subhanahu wa ta'ala kalifie Koran kom nour. Ou kone ki apel nour? Ferm ou lizie, marse. Ki li swa gran, tipti, ferm lizie, marse. Pou 1 minit, ferm ou lizie, marse. Swa ou kogne, ou tonbe, swa ou lame ou lipie kase, me pou gagn ditor ou lekor, pou fer ditor ou lekor, sir e sertin. Imazinn ou, enn dimoun ki pe viv lor dunya, li pa pran Koran dan so lavi, li inplimant li dan so lavi, ki li swa li lir Koran la toulezour, pou li gagn informasion ki Allah Taala pe koze avek li, oubien li pran Koran la pou donn li so nivo, so worth ki bizin, me kouma sa dimoun la pe viv so lavi? Kan ou get li lor portab gramatin tanto, kan ou get li kas poz pou koz avek dimoun, li ena letan. Kan ou get li pou get so bann seri, li ena letan. Ou get li pou get bann zom galoupe lor lekran, li ena letan. Me kot to letan ki Allah permet twa pou viv lor later, pou lir so liv? Kot li ete? To ena pretex? Ferm. Pena pretex divan Allah. Parski lobzektif nou vinn lor later, se pou inplimant lalwa ki ena dan Koran, an swivan le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou tou explikasion ki li finn donn nou. Si Koran li kouma enn limier ki pe eklersi nou lavi lor later, be kouma mo pe pran sa limier la? Mo'nn pran li, mo'nn deles li. Mo'nn pran li zis dan moman ki ena mayat. Mo'nn pran li zis dan moman ki Ramadan. Mo'nn pran li zis kan mo dan problem. Mo pa bizin limier pou eklersi partou kot mo ale, kot mo pe viv dan sa dunya la? San dout, repons la pou wi, ser frer e ser. Me li depan ki kantite ou iman ete lor sa liv Koran la. Ki kantite ou iman ete lor parol Allah subhanahu wa ta'ala. Kan li dir, sa liv la, inn vinn ar zot depi Allah, nour, limier, wa kitabun mubin, e se enn liv ki kler, pena okenn problem pou konpran ladan. Selwi ki pran li, inplimant li dan so lavi, li sorti gagnan. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Sourat Isra, ayat nimero 9, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. E ki sa Koran la ete? Li kom enn hadi. Enn hadi, se kwa? الذي يهتدي به الناس إلى طريق قويم. Vedir, dimoun li et gide par sa Koran la pou al ver enn semin ki drwat, ki pena okenn erer, okenn mankman, okenn kabose, okenn traver. Sa Koran la. Si mo'nn konpran ki Koran se mo gidans, lerla ou pe dir, me li vre. Parski dan Koran ki Allah Taala dir, إن الإنسان لفي خسر. Zeneral, insan dan perdision. Ki ou pou vinn dir? Non, ou dan semin drwat. E Allah Taala, avan ki li dir sa ayat la, li fer serman lor ki? والعصر. Lor letan. إن الإنسان لفي خسر. Sertennman, inna. Sertennman, insan dan perdision. finn sann dan perdision. Kisannla ki pa dan perdision? Repons la vinn toutswit apre. إلا الذين آمنوا, sof bann ki amenn iman. Amenn iman dan ki? Dan liv Allah, dan tou seki Allah inn dir, inn ordone. Sa bann la pa pou dan perdision. Sinon, ser frer e ser, ou rod viv par ou laservel, ou rod viv akoz ou ena enn degre, ou konpran tro boukou kiksoz, ou viv dapre ou tradision, ou pardada ti fer koumsa, mo fer parey kouma mo pardada. Non, Lislam pa swiv pardada, parnana. Swiv Koran, swiv Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lerla ou garanti ki sa semin la ki pou amenn ou ver paradi. Si mo pran li kom enn limier, mo pran li ki sa Koran la li gid mwa dan ninport ki fason, mo dan problem, mo malad, dan ninport ki fason, mo amenn mo iman dan sa Koran la ki li pou enn limier pou mwa kan mo met li an pratik. Ki sa Koran la pou gid mwa ver kiksoz ki bon, ki drwat, ki korek, ki zis. Me mo pa pou les Koran la sorti dan mo lavi, mem pa enn zour ki mo pa'nn lir li. E Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, قل, dir Muhammad, هو للذين آمنوا. Li dir Koran la, li a bann ki amenn iman. Ki li ete pou bann ki amenn iman? هدى, li enn gidans, وشفاء. Li enn gidans e li enn gerizon. Ou pou poz ou kestion, bay, ki ou pe koze la? Ou pe dir mwa sa liv la, li enn gidans, plis li enn gerizon. E gerizon dan medsinn, bay. Gerizon dan dokter latet, dokter sikiat. Ki Koran vinn enn gerizon la? Ki ou pe dir? Non, mo frer, non, mo ser. Si ou iman ti for, ou'nn soumet pou viv dapre lalwa din Islam e prinsip Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou dir li, si ou ti konpran valer Koran, valer Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Koran, lektir Koran e zikar ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pa ti pou ena enn mu'min, mo pa dir mizilman, mo dir mu'min, enn pli for, enn mu'min ki ti pou gagn problem depresion, ki ti pou gagn problem latet. Kifer? Parski kan ou viv pou dunya, ou'nn met alekar, ou'nn deles Koran, ou'nn deles zikar Leprofet, avek sa dunya la, zame ou pou resi gagn satisfaksion. Mo redir li. Ou'nn pran Koran, ou'nn deles li, ou'nn met zikar, ou'nn deles li, prinsip Leprofet. Ou pou rod gagn happiness, ou pou rod gagn trankilite. Wi, ou pou gagn trankilite, ou pou gagn happiness, me li limite. Seki nou apel dan term angle, it's fake. Efemer. Li anbetan sa. Ou gagn happiness zis pou enn zour, enn nwit ki ou pas obor lamer, oubien ou ti al lotel. Ou gagn happiness zis dan enn manz briani dan walima la, apre fini. Tansion pe monte, diabet pe monte. Kot vre happiness la ete? Kot vre gerizon la ete? Se dan Koran. Se dan Koran. Lir Koran. Nouri ou nafs ar Koran. Nouri ou lizie avek parol Allah. Nouri ou zorey avek parol Allah. Imazinn ou a ki nivo sa liv la ete pou Allah subhanahu wa ta'ala fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn nou bonn nouvel. Pou sak alfabet, Allah Ta'ala rekonpans twa 10 bon aksion. Ki liv dan sa dunya la? Ki liv dan dunya ki so premie minis oubien so ekrivin, selwi ki ekrir so liv, ki kan to pou lir so liv, li pa pou donn twa li kado, to aste sa liv la. Ou mem si li pou donn twa li kado, montre mwa ki ekrivin, ki loter enn liv, ki kan to lir so liv, he is going to the shop, after that he will go to the market. Montre mwa ki li pou dir, par sak, mo pa dir alfabet, par sak mo ki to lir, li pou donn twa 10 roupi. Amen. Existe dan dunya, me din ki vre. Koran, kan nou lir enn alfabet, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, لا أقول ألف لام ميم حرف. Mo pa pe dir twa alif lam mim enn let. Non, ألف حرف, To dir alif, to gagn 10 bon aksion, lam, to gagn 10 bon aksion, mim, to gagn 10 bon aksion. Si dan Soura Fatiha to dir Alhamdu, alif, lam, ha, mim, dal, sink alfabe par 10, se 50 bon aksion. Ki liv ki inik tel kom Koran, ki donn nou rekonpans kan nou pe lir li? E pa fini, kan ou pe lir li, sa Koran la, li pou pled pou ou zour Qiyama. Pa fini, kan ou lir li, ou pe gagn barakat dan plas kot ou ete. Pa fini, kan ou pe lir li, anz so prezans la, Seytan pa kapav tande Koran. Pou tousala, ser frer e ser, nou ankor trouv pretex pou dir, mo pena letan pou terminn Koran la, mo pena letan pou donn a Koran so hak ki bizin lir li. Me swa Koran la, li vinn enn posibilite, enn prev pou nou gagn paradi, e deziem la ki Allah protez nou avek sa, li vinn enn prev kont nou, ki Koran la pou koze. Zour Qiyama, to'nn gard mwa dan latwal velour, to pa'nn lir mwa, to pa'nn reviz mo bann soura ki mo'nn memorize. Pou tou kiksoz mo kapav fer update, mo fer progre dan dunya. Me zis dan kote madrasa, mo ti aprann Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas, mo ankor avek sa mem, mo'nn gagn 60 an. Ki progre to'nn fer dan Koran la? Sa, sakenn ena pou reponn dan tribinal kot Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala met lamour Koran dan nou. Fer Koran vinn enn prev pou nou, afin ki nou gagn paradi, insha Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. A ki nivo Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer nou konpran konesans Koran, selwi ki etidie Koran, Leprofet kalifie li kom khayrukum, meyer parmi zot. خيركم من تعلم القرآن, meyer parmi zot, se selwi ki etidie Koran. Ki repons nou pou dir dan tribinal kot Allah? Wallah, mo pa ti pe konn servi portab mwa. Aster mo kone mo fer selfie, oubien kari ki mo'nn kwi, oubien plas kot mo'nn ale. Mem si mo pe al oumra, mo anvi fer dimoun kone mo'nn al oumra pou ibadat ki ant twa avek Allah. Wallah, gete Kaaba Sharif, mo'nn ekrir to nom, to osi to fer oumra. Kote ena tousala? To fer enn ibadat, to bizin fer lemond kone. Kouma nou pe perdi vre sans de ibadat? خيركم من تعلم القرآن. Meyer parmi zot, se selwi ki etidie Koran. Aprann Koran. Aprann parol Allah. To ena rekonpans a gagne. Li pou pled pou twa. To pou gagn barakat. Sa ena lavantaz. To al aprann tou konesans dan dunya, sof Koran. Kouma to pou prezante dan tribinal Allah? Ki pretex to pou dir? To ena letan pou tou kiksoz, sof Koran, to pena letan. E lerla ki ou pou dir, ou trouv dimoun depans kas avek niadi, ou trouv dimoun depans kas avek treter. Kifer? Abe bay, ou anvi trankilite, nou fek resite dan Koran. Shifa, li enn gerizon pou ou. Lir li, papa. Lir li, mo frer, mo ser, ou gagn gerizon, ou pou atann niadi vini lor ou, ou pou atann fer ruqya lor ou, ou pa konn fer, ou pena Koran la, ou pena enn kopi. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Meyer parmi zot, se selwi ki etidie Koran, li ansegn li. Sak dimoun, sak zom, sak misie ki prezan isi, sir e sertin ki ena enn madam, sir e sertin, Allah inn fer faver lor li, inn donn li zanfan. Ki ou finn ansegn ou zanfan Koran, alhamdulillah. Selwi ki pa ankor gagn lokazion pou ansegne, ansegn li. Omwin met enn pratik, enn hadith ki Leprofet inn dir, meyer parmi zot, se selwi ki etidie Koran e inn ansegn li. Gagn sa sawab la. Enn parmi bann savan ki koni kom Ibn Taymiyyah, rahimahullah. Ekout sa, ser frer e ser. Li dir, "ما رأيت شيئا يغذي العقل والروح ويحفظ الجسم ويضمن أو ويضمن السعادة أكثر من إدامة النظر في كتاب الله تعالى." Seki konpran, mashallah. Li dir, "ما رأيت شيئا." Mo tradir li literal, apre mo tradir li kreol pou pli konpran. Mo napa trouv enn kiksoz, يغذي, ki nouri mo laservel, li nouri mo rouh, ويحفظ الجسم, e li protez mo jisim, jisim, ou kone, lekor. ويضمن السعادة, ki garanti mwa happiness. Mo pa gagn mood pa bon, boude, problem, oh, mo ena, non, li garanti mwa happiness, lazwa, lagete. أكثر من, plis ki, إدامة النظر في كتاب الله. Plis ki mo pran mo lizie, mo get dan liv, dan Koran. An dot mo, ki li ve dir? Lir Koran boukou. Lir Koran. Lir Koran, enn fason pou nouri mo laservel. Akoz sa, taler la nou dir, inposib. Si Allah inn dekrete enn lot, inposib pou enn moumin li dir li gagn problem latet. Li ena Koran ar li. Koran ki nouri so laservel. Koran ki nouri so rouh. Ou pe dir ou dout, ou pe gagn per. Non, Koran ki ogmant sa iman la. Si pena li dan lavi, lerla ki ou santi ou volo, volo, ayo, mo per sa, ayo, mo pou perdi travay, ayo, mo pou, non. Amenn iman dan Allah subhanahu wa ta'ala. Li ki Razik. E ki li dir ankor? Sa Koran, lektir Koran la, يحفظ الجسم, li gard twa an bonn sante. Allah dir li shifa, vwala nou pe dir. ويضمن السعادة, li garanti twa happiness. Kifer? Parski Allah Ta'ala dir dan Koran, "ومن أعرض عن ذكري", selwi ki tourn ledo avek mo zikr, mo Koran, mo salat, mo lektir, et cetera. "فإن له معيشة ضنكا", ena pou li enn lavi mizerab. Isi, Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, to lir Koran boukou, to lizie get dan Koran boukou, li garanti twa happiness. Kisannla kapav donn ou happiness apar to Kreater? Kan nou pe dir happiness, ou mama kapav inn kwi enn bon manze pou ou. Ou zanfan inn ekout ou mama, ou riye ziska zorey. Me apre li fini, landime li pa pou kontign ekout ou, li kapav inn devie. Me kan Allah Ta'ala donn happiness, "ولسوف يعطيك ربك فترضى." Kan Allah Ta'ala donn twa, to radiya, to satisfe. Sa, promes Allah subhanahu wa ta'ala. E kot pou gagn sa? Se dan Koran. Dan lektir Koran. Onor Koran. Pran li dan ou lavi kom enn liv sakre. Pena lezot liv ki pou amenn happiness kouma Koran amenn happiness. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou sa gidans la. Ki li fer nou leker aksepte ki sa Koran la, se enn liv ki vre, se enn liv ki ena gidans, se enn liv ki ena limier, se enn liv ki gid dimoun. E selwi ki lir li, li pou et rekonpanse. O Allah, fer nou onor to Koran. O Allah, fer nou motive pou lir to Koran. O Allah, fer nou bann zenes lir to Koran. O Allah, pa zis donn nou sa lokazion pou lir Koran la, me fer nou inplimant bann lalwa ki to finn dir nou ladan, o Allah. O Allah, fer sa Koran la vinn enn prev pou nou, pou nou gagn paradi, o Allah. Pa les sa Koran la vinn enn prev kont nou, kot nou pou al regrete dan to tribinal, o Allah. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.